Kwezi watukufu, mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia. Kheri na amani ngamumbushiriono pvanu mliyo, mnadjidjo kaya hanyu ntsi pia nganyi wanono, ngamdjuwa ukaya e période inu yontsi pia ntsundra wakati mwindji na ndjia mwa ze réseaux sociaux. Hazi la hazi lilo nizo, kwa ngamina hazi zindji za ufanya, apvo ntsina wakati tsaula ukaya wakati ndo kamwa ze réseaux ne gueuler en permanence. Pourquoi ? Parce que ani zabari ya ukaya ngasina ndrongoo zindji lazima rizifanye. Ono, ukaya ntsi ngiyo bilili dju, ukaya kapvatsi mana kuifanyihao, apvo ngiyapvo kapvatsi wakati wo gueuler, ngi lazima ri arranger, ngi lazima ripveye, ngi lazima riunde, ngi lazima ri innover, ngi lazima rimaruse, ngi lazima rifanye ndrongoo zindji. Yapvo ngiyapvo ntsina udundu wakati hakuu, e makati yanu, ukaya eno wakati ndjo una ba nafasi, mi tsoshinda tsifanya mna live vite fait, hau heshe, ani, hau wanari hashirishani ha ndrongoo zindji. Epvo ngiyapvo kwezi watukufu, opvahanu mliyo, kheri na amani, comme d'habitude, ngamumbushirioni hanyu ntsi pia. Siku ya leo, ngamdjo sherehi ya mwa mada mbili ndraru, ya mada ya ndani ngedjo husiana ne sujet yangu tsiyo na ipoze, harumwa e dini ya Usilamu. Ya pvili ngedjo djihundra harumwa e, ani zila, bonne, ani zila bonne nouvelle no mauvaise nouvelle ziro pvo tsidju, no d'abord ziona omwa actualité, nizo nzienshio harumwa e matso yangu nziona o quotidien. Watukufu, ngamdjo ndjia mwe mada mwando, tsina ulatsa wakati mwindji, ukaya mmono ya quelques jours, ndatsi poster, ndatsi publier na ndrongoo nakaonesa ukaya, ekaya e dini, e namna ya appliquer-wao no wa Komori, iyo nde dini djo kandze pvehe mrombo pveoni, epvo ngapvo mi tsombo djuwa yokaya, eka kweli, iyo nde dini idjo kauta mrombo pveoni, e namna ndo ya appliquer-o, mwishiendo. E namna wendji, parce que katsivumbua o wa Komori, bala tsuka pvo kapvatsi, harumwa wandru wao, wandru wa kweli, wafanya ndrongoo za kweli, sha wana makati mrurumia le mot, ani comme ça, parce que mtsu englober, mais ça ne veut pas dire parce que les exceptions, ani pvaha exceptions zindji, pvaho wanazinyanga, pvo ko watapalao, wafanya ndrongoo ndjema, wafanya dini ya kweli, izo mi ntsuzihana, sha e grande majorité, nde mana kaya, la majorité fait la loi, yo ukiri wakati mdru ha englober. Sha ngwanadamu pvoko, wo utsaha mna nkunzi, harumwa e ntsohole no ili wa profiter. Wade wandru pvatsina ukaya ngwaona argument, ze argument izo zilo beaucoup plus crédible, ndo ushinda wa contredire quand même, ila, no, zidjo konesa ye, ila contre-vérité, au zila ndrongoo nzambao. Sha kwana ushinda sha utsorenga na ndrongoo mtiti. Ayi, wanu tsama, wanu wontsi pia pvao tsi sawa. Ouais, je sais. Wanu wontsi pia pvao tsi sawa, sha e majorité, selon mes statistiques, nde onesao ze ndrongoo izo, mais la majorité fait la loi. Epvo ngamdjo accepter ukaya wendji wa wa Komori, eka e dini we appliquer-o, idjo kotsangiza mdji mbepvoni, no wandru ngwadjo kondja mbepvoni. Epvo ngiyapvo mi ntsuhandza ngamdjo omba Mungu ya ukaya ntsuhandza nde na unu msola taula tsena, ihembe pvo, mwembe pvo iyo. Apvo ngiyapvo ngamdjo mombea Mungu ukaya anipve hundrwadji, ekaya inu nde mbepvo ya ku wandru wanu ha ukweli. E namna wa maniganseo, wambo porojo na usishile dhihaka, na urema kotsi unafiki na widzi, na udhulumifu, kwa wandru wanu, ndizo, wanu wandru wakongwa djo kwenda mbepvoni, mi ngami radhi, unte huno nde wanihohe, eka nde namna iyo. Yo, c'est de l'ironie, yo ironie, yo métaphore, ok, métaphore iyo, eni mlo na ankili ngudjelewe zo nandzo nambe. Voilà, donc, parce que, tsonesa eka. Donc, epvo ngiyapvo, tsikandza nonesa ukaya, e dini ya mwe ntsi yahatru, ngamwonao ukaya, e dini yangamia, e maesha yangamia, ndrongoo zindji zangamia. On mélange tout et n'importe quoi, zindrongoo pia zibadiliwa hazo ntsi pia, mdru katsudjua e dini nda ipvi, mdru katsudjua e mila nda ipvi, mdru katsudjua e politique nda ipvi. Akweza ndrongoo pia zimélangewa zitwa nyunguni, wandru kwatsongolo usoni mbahuma. Ngamwono wandru, par exemple, ani wandru ngwaparao, tsono wandru, zote zono makati mendji, wapara mali, wapvehe mdzadze waho hedji, hau wapvehe koko waho hedji. Yo mali yaparwa ndzidjuwao. Ye muzisa ukaya, eyo dini, ngoparo mali, kutsupara mali, uka ngofanyo commerce, ngofanyo activité, djo ko permettre, yutrine mali ili ushinde ulipve mwinyi mapesa. Sha ngo paro mali wende hedji. Yo question à se poser vraiment. Nizo ngazo ngazifanyao. Ngono wandru ngwendo hedji na pvala wana hao kwatsu manger à leur faim. Wandru kwatsu nwamba madji à leur, vraiment à leur soif. Katsi marongo yendao comme il faut. Na pvo yambo kaya حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ngapvo ze conditions wizo pvoko kaya nge lazimu ika ngondo hedji. Uzi répondre comme il faut avant ka wende iho. E famille watsikena ndzaya, pvake shahula, ono, famille no wana, eza nduhuzo. Udjuwe ukaya, amwe durant ton absence, wandru wao kwana udjuwa kondzani wadomandie, wadomea, no walemba hindru. Pva conditions zindji pvoko, heni madamu Ishilamu, welewa. Zinu kwezo hasa hazisomo, hazidjuwa, ngapvo mafundi, wazi expliquer, wazionese namna lazimu. Epvo wamuuziso kaya, epvo nunu kweli inu nde dini, ivumbulwao. Donc, ngono wandru au quotidien ngwaremao kotsi, wanadamu wende wahibe. Ukaya, e peuple ya Komori nde peuple pvoko yo légitimer, ani yo uhalalisha widzi. Yo uhalalisha wende wahibe. Wo urema kotsi mndru ulo mdhulumifu. Hayi. Mtsidiwaze kende ntsi pvoko mndru ndo ambo kaya bwana ulali ndro mndru ahuka mdziani. Mtsidiwaze kende ntsi pvoko amba ka mndru ahu, oh, ulali ndro, ile, bo mwanama ile. Oh, no ulali ndro mndru ahuka mdziani. Ola na baraka ola. Heni mwanadamu pvoko ngutsaho sharia, zo mi tsina hoza, mbele tsina handani, le tsina kadabili. Utsaho ndrongo za uadilifu, wandzo, ndrongo za uadilifu, wandzo mahakama, wandzo kweli. Ye mndru wola, ye ndo ataula ndo mdjufumo, hari ndo mara ntsi hakazwa ntsimo. Yapvo kweli, ngasari madini, harumwa politique indi. Zinu kwezo ndrongo zo katsu ra uzise, wandru wadjiposer, wandru wadjiremettre en question, wandru réfléchisse encore une fois, wadjuwe que non, ça c'est pas. Ani, kamwe leo tawhid, namna hayo, non, c'est pas vraiment l'islam. Pvoko, nge lazimu ya appliquer wahe namna lazimu, hauka kapvatsi imani, kapvatsi uadilifu, kapvatsi uvu, kapvatsi hikma, kapvatsi upvenuzi wa matso udjo kamwe wa ushinda. Yo kaya ra encourager wana wakena uadilifu. Exactement. Uadilifu, na encourager uadilifu, uadilifu, encourager omkoba dzima. Ho encourager, ho décourager mbi, ho décourager ndrabo, ho décourager unafiki. Izo zinu kwezo lazimu zikaye. Non. Basi mndru ngudjo rendwa kaseti, ya madele mwana mshe wangu wa sanati yambao. Mndru ngudjo rendwa kaseti, yarendwa marentsi, yarendwa mndru mdjufumo. Eke tsoka. Ye mndru wola ngutsaho uadilifu. Epvo kapvo kwezi watukufu. Ntsino shinda nielewe ya ukaya swa ngarelezao e tawhid, namna tsu lazimu, wanu ngwakontsiyo, يس والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. Wandru wado soma le djaka heni wakati, sha mi wo uziso kema ngamwelewao esho msomao. Hau ngamtsingo usoma hotso soma. Haukaya iyo baruwa mwerewa. Yo ilmu mwanikiwa. Izo message mwapvoshewa. Mlazimu mzisome, mzidjuwe, mbuhe matso, ho myenshi, ho mkoba dzima, ho mdjibaliyo. Izo baruwa mwerewa. Epvo nge yapvo, eka kamtsuelewa, namtsahe uelewao, wahifadhwi tawhid, wadjuwao ila falsafa, ce qu'on appelle la philosophie des enseignements de l'islam, wandjiye, wamwelezeni ha ukweli, ze sababu yahe Qur'an, ne namna, e namna kwandza yeleziwa, ne zinu zontsi pia, nazeleziwa wanu welewe. Sha mtsudo somesa ndru le djaka, heni wakati pvalo msadjadja, heni wakati pvalo pvake mali zandjo kada zahibwa, heni wakati pvalo ndo pvashilwa idhihaka, eshitrendeziwa harumwa masiwa hatru, tsi utrendeze Qur'an. Wodja motolo na djidjema, hazingare micro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wandru wado bale tashabab. Wandru wado ruka. Zinu kwezo kazifanyiwao henu usiku. Na pvalo wandru walo pvala. Waishiya we Qur'ani iyo. Reka nde maministre. Reka nde président. Reka nde maconseiller. Heni mndru yapvo harwa midzo ya riba. Heni mndru yapvo harwa midzo ya riba. Na uvulumifu. Hepvo nge yapvo. Nde mana ntsone sokaya. Mélange zinu kwezo zontsi pia. Redini. Re mila. Re siasa. Ndrongoo zo pia zimelangewa. Ngaripvao mseto na biriani na pilau za twa pvadzima, wandru ngwalao wesoni mbahuma. Eka pvahundru hegumwe shatawa harumwa lila kungumanyo, hadjo handza ishilizo wanadamu kandani karipvo eshihaya. Relezo e tauhid, relezo no wane tauhid, e namna hayo mko pvadzima, e dini, o mdjibaliyo, o urahafu, o myenshi, ze hazi, ze roho ndjema, ya nyongoha, ze conséquences zilo na unafiki, na niyambi, na wivivu, na ndrabo, hauka ze ndrongoo izo zo upoteza wanadamu, zo utsongeza hata kaumu, zo ndja hata zangamiziwa. Donc, epvo ngapvo kwezi watukufu. Eka Mnyezi Mungu aronesa ukaya karina uparo hundra madhwamana tsotsi ndo wafano nasi warilazimu. Epvo ngapvo ngamdjo hamba ukaya kapvatsi raisi muyi harumwa entsi inu. Non. Kapvatsi ministre muyi harumwa entsi inu. Kapvatsi directeur muyi harumwa entsi inu. Non. Yanu nde marunda, e madhwamana wala nde ledjwa fwamo laho wa Komoro. E madhwamana walio harumwa Komoro, tsina udjua mbo ka, e mana walo wadhulumifu, ndapvo kaya wa Komori wo wadhulumifu. E mana wandru wa oboko, wo madhwalimu, ndapvo ko wa Komoro, normalement. O dhwalimu urenge nvu. E mana ko wandru wala ngwarengo miadi kwatsu itimizi, ndapvo ko wa Komori, en général, o kwarenge miadi wa itimizi. Mnyezi Mungu haronesa uka ngutsodjorerea wafanao nasi. Warilazimu. Izo mi tsilao zamba chaque fois. Epvo ngapvo kunduka na udja djaneleze mwaidjo. Hata nikubali kwandru wanu wo wayi. E mana o raerewa wayi, ndapvo rilo wayi. Heni wakati ridjo uka wema, si tso erewo wafanyao nasi. Ndo wema. Sha izo wezamba rukwana opvo eshihaya, pvaka ma sociologue, na ma philosophe, na ma religieux wa kweli, waeleza e tauhid, waeleza ila sociologie, yaani ndo mko pvadzima waho wanadamu, harumwa société, harumwa ntsi, hau harumwa région fulani. Ni lazima waeleze welewa, ukezo rusoma, ruzidjua. Hauka wana wabwe pvatsu ngwarangaliao. Mi tsilao zamba heni wakati que nous sommes les héritiers de ceux qui sont morts, les associés de ceux qui vivent et la providence de ceux qui naîtront. Wadjao, sisi nde twamaya hao, si nde mbepvo hao. Haukaya ngwandzo wadje wa hériter quelque chose de positif. Wa hériter ani ndrongoo ko, ndrongoo ndjema, za hikma, za uadilifu, za upvenuzi wa matso mle, za mahaba na murwa, na entsi. Za dini ya ukweli. Tsi dini yondjo misini ndo rema zitswa pvontsi. Hauka ngono wandru ngwatsungo djo misini ndo rema zitswa pvontsi we hasidjida. Sha hunu, mdro ndo vuwao. Mdro ndo vuwao. Haukaya ntsina besoin nike Mngu nzione, mdru ngutsono mwendo hao, nizo wambao, nizo warendao, ne namna wadjibaliyao. Zindrongoo izo kazitsufana na zila ndrongoo wazifanyao msirini. Donc, yo nde mana ukaya, zo utatwa ravamo, bien sûr. Yo nde mana nakopvehe sujet ile ukaya, eka itsoka e namna ye dini irumishihao, wandru wairumiao harumwa e masiwa. Inu nde ndzia ya kweli ya upveha mwanadamu mbepvoni. Basi ndza yo ntsina hwidunga na mi ntsuhandza. Ngamdjomba Mungu kaya eka nde namna inu ndje mbepvoni, nde namna wandru wanu walio, ndo wanu kumdja wandjo msirini. Allahu Akbar. Wafunge tsumu wende hedji. Harumwa ndzia zindji rizidjo uka kazidja lazimu. Apvo mi ntsuhandza, nidunge na mi ne likungumanyo ilo. Hauka ngamtsumba pvwa mwendo ndraboni. Ngamwendo mahala ha udhulumifu. Ekaya e système nda inu. Owandru wanu ngwabwanda yao, wamba ndrabo, no fanya manipulation, no udhulumu en permanence. Na wingivu, ani wivivu wa bure. Na shiyengo sha bure. Ze roho zawo zindja zikutsu. Ukana wandru wanu, ze swala zila ngazaswaliwo pvanu hazo. Eka kweli ngazasuliyo, epvo ngapvo kwezi watukufu. Ngamdjo amba ukaya pvo kweli Mnyezi Mungu, harumwa e sens iyo nionao ka mimi, mi ntsina hikima ya Mungu, wala ntsina ankili ya Mungu, ukaya ankili, Mungu wo ndo, yo nde ankili wiyo. Mungu yo nde hikima wiyo. Mungu yo nde imani wiyo. Mimi natsoburisizwa mna atomu mtiti, wamba ankili, kwataka itake tsutosha. Uka mdjofa mdjinga dans le sens ukaya, ilmu wesa waneze océans zontsi pia. Na wemba pvilo itswani yo hama mna guti wa madji, mna todo wa madji. Epvo ngapvo mi mdjinga. Harumwa e sens iyo. À la seule différence, ya uka ngamtsaho nidjuwe en permanence. Tsina uparo leme utsaha ilmu hata ndjeni kazo bao. Hauka mi ntsu faisait partie na landrwa ni mwambo ka wakosoma wa wala wa hale. Yo tsi ndiho niliyo. Msomo kesa. Msomo, heni wakati mndru ya nshiyo, mndru usoma zindrwadjini, mndru uona zindrwadjini. Watsu usoma, wao, wandru, quand on peut dire parfois, dans ce qu'on appelle les idiots, eux, ils apprennent jamais. Ani wao kwana usoma hindru. Kaze roho zao, Mnyezi Mungu aronese uka صم بكم عمي. Ani wandru wao wafuze miyo, wafue matso, wafue mashishiyo, hamba hata kwana urenga. Hauka yambwa yarenga, wahaundri hana mbapvi. Ye utsona hata weka djurenga. Hauka eka tsina. Tsi bahi wadja waswanu wade. Wa wivivu. Wa niyambi. Wa manipulation. Wa utswayi. Zinu ngezo pia, yo nde gymnastique nationale, sport national, ilo pvontsi dju hatru. Donc, epvo ngapvo, kazi tsi nyangu, yo nde mana uka nge lazimu wo rusoka, epvanu si wa dini, epvanu si wa dunia. Qu'est-ce qui se passe ? Yo ngandzo analyse ilo sociologique, wanu ngandzo ilazimu warofanye ani mitwalaya. Harumwa wadjizi waho mkowa pvadzima, wambao ma sociologue, walazimu wakentsi pvadzima, waremane magora, hau créer la complicité, la complicité na ila, na zila attitude, na ila mwendo, na ula mdjibaliyo waho wanadamu waishio harumwa ardhu ya X yambao Comores. Basi finalement, e résultat ngedjo uka pareil. Epvo ngapvo kwezi watukufu, tsambo ke dini nda ila, na nde dini ya kweli, iyo. Ndo djuha nde naswali, nde wapvala nde narende mbi nde nakaliye. Ndo djuha nde naswali, nde wapvala nde nakaze bwana makuno mayi. Ndo dje tsumu nifunge tsumu, na pvala ngamwendo nakaliye. Nafunge tsumu, nde wapvala nde nanwe vinyo. Ndo funge tsumu, na nde wapvala ngamwendo nadhulumu mwanama. Ngamwendo hedji na neredje ngamtsungo kaliye majirani. Na ukaza ndru ndrabo. Ntsuandze dini iyo. Harumwa e sens iyo. Ntsuambe dini nde liyo mbi, wandru wao ngwelewao e dini nayi. Wandru wao ngwelewao e dini nayi. Hauka e dini tsi nde namna iyo ya kiislamu. Tsi nde shiislamu bahi. Sha nde ze dini ngizo zindji. Sha ngamwambo nde dini yahatru ya mwendo usilamu. Usilamu ngamwelewao nayi. Hauka Mnyezi Mungu yetsi dhwalimu wala yetsi pahala matsaha. Donc, wandru wao nge lazimu weleziwa, welewe, refufwe zitswa. Na ressusciter la bwao nde débat. Le débat. Le muhadisi, le mahadisi. Ili pvake fikira djoka ubabarana. Wandru wahundre solution. Wandru wahundre weu. Harumwa she hidza shareme ntsi yahatru. Hauka entsi yahatru pvasi gidza. Nele gidza ilo, wo ujinga ngoremwao kotsi, ze ndrabo ngaziremwao kotsi, wo udhulumifu ngohalwao tapis rouge wepvira, wo utswayi ngonikwao mapviho udwe uha. Zinu ngizo zontsi pia harumwa entsi inu, ngizo na nvuu. Epvo nge, ze caractéristiques izo zontsi pia, logiquement, ngedjaka lazimu ike harumwa wanadamu, pvoko le djwafu wa mola hao, ngilo la kiislamu, eka lika la kiislamu, ntsudhani uka ila zinu ngizo lazimu zikaye. Yo nde maana yahe sujet iyo, naka huiposte, niwonese uka tsi djau. Zo ndrongoo zendo nayi. Hauka Mnyezi Mungu ngutsorilipva, heni ya walo pepvo etso vuno djundu. Yapvo ngapvo kena ukiri, kena ukiri harumwa e sens inu. Ridore makotsi widzi na wedzi, Hari tsina relila kentsi ngendo nayi. Wo nafiki. Donc, epvo nge lazimu rikentsi encore une fois, ripvo weshi haya, rifikiria nkado ya pvili. Wandru welewe. Na wehelezo mndru welewe. Ndo wataalamu wadjuwao ze ndrongoo izo, walo na hikima, wazisoma, wazidjuwao he namna hazo. Ili wareleze relewe. Pvake atelier de réflexion, des ateliers de réflexion, kuno udjo udiscuter, ama débat, ihusu no sujet fulani, uko kutsuidjuwa, yo itawe. Ikaya ngarandzo discuter, par exemple, harumwa hindru shambwao géographie, karidja para ma géographe, wafanya ulo na mtaalamu wahe géographie, sha ripara walozi na walimadji wa discuter o géographie, yapvo ritawa. Kangapvo débat ya ho unono, ne débat iyo, kaidja parwa, e madaktari, e ma infirmière, e ma chirurgien, e ma anesthésiste. Andi wandru wahe unono en général, wadja wakantsi wahadisi kondo wataalamu waho unono, wadjuwa sikese ka unono, yapvo, on va rien arriver à faire quoi que ce soit. Na pvo tsidjuwa hatru pvanu, heni mndru ye mtaalamu, heni mndru ye kilo, heni mndru ye philosophe. Yo nde mana entsi ni yasobwa kasiri. Entsi isobwa kasiri, ha ukaya on donne pas à César ce qui est à César. Ngono wandru wadjinikao titre watsonizo. Ngono wandru wandzo wadjinike niveau watsonizo. Ngono wandru wandzo wadjivaze makoti yatso sawa nao. Kena ukiri. Il faut donner à César ce qui est à César. Kena ukiri. Mi ntsina uparo kubali nitwaro makungumanyo libaliwao ni wafumatso. Rende raye mnyama uyi. Ndjina be mtrume, ya Rabbi. Tsidjao. Ngamdjo ndja harumwa kungumanyo lilo na wanadamu walo na hikima, walo na imani, walo na upvezo wa matso mle, walo na ankili. Wadjuwa wezo wambao, nizo warendao. Sha o msadjadja, le mélange, le tout et n'importe quoi. Heni mba ndrongo ritre pvadzima, ridjwamba ngarifanyo mseto uwo, hama ndo wandru wa bricoleo en permanence, uka ngaridjo ka ulekeza ha u bricolage. Wandru kwadjunda ntsi ha u bricoler. Ha unyamiza sheso dore mana na mpado à gauche à droite, taro mwahidza. Ngawandzo watolu no wataalamu, ngawandzo utaalamu. Eka mwade ngatsingo unyamiza, rimbosha mlimadji ende ya tente. Rimbosha mlozi ende ya tente. Rimbosha mndru ufanyo hazi asekna ende ya tente. Rimbosha, e mndru wola ngudjo risquer ulwa yafe. Ngandzawe mwade wola, yapvo sho wata ho unono wa m'observer e namna ya lazimu, wadjo djo renga, wafanye diagnostic ya kweli, wadjuwe à quoi il souffre, wakati la watsahe la solution qui est idéale, yadjo udjo uwona comme il faut. Basi ntsi yatru ngiyo mbade. Ye ntsi yatru indja mndro. Ye ntsi yatru imenyeha. Sha kapvatsi mwanadamu wakontsi wafikiri profondément. Sho wadjo ka ufikiri, wadjo ka ufikiri, wandru wataalamu waheze différents domaines, waheze janibu mbali na mbali, wazidjuwao. Sha tsi wafumatso. Tsi wafumatso. Watso udjuwa, watsi mwenda we kuwala gauche à droite. Tsidjao. Mi ntsina udjo udungana nao. Na wande, watsi nde, kena ukiri washwayi na wafumatso, et des gens qui sont des égoïstes, na wandru qui sont armés, yaani, ils sont armés jusqu'aux dents. Na hindru shambwao haine, jalousie, méchanceté gratuite, na ujinga mwindji. Eba ngapvo ntsina ukubali embapvi iyo, mimi ntsina ukubali niwadunge. Ntsina ukubali wanihule. Kapvatsi udjoshinda. Iyo tsili amini. Ngamdjo tsauwa na be je m'en fous, je m'en vais. Sha kapvatsi udjo amba ngwandzo anihule. Donc eba ngapvo kwezi watukufu. Kapvatsi tabu. Ngamdjo djana mwa mna sujet wasaya ukaya mmono ke makati yanu, e révolution ifanywa o Komori ya huma mabadiliho yandzo yadjiri pvo ntsi dju. Ngiyo révolution yandziha mpadwa na révolution ya usamiri. Yo nde révolution yadjiri. Yentsi yatru indja nkutsu, indja virus. Ya uka wanadamu, au lieu d'affronter les idées comme il faut, mi ngamoneso de temps en temps, tsina upvwani pvehe, ukaya e mahakama ngayo mayi, karitsina mahakama. Djeli uka e mahakama ngatsingo ufanya ne lapitali, karitsina unono, karitsina lapitali. Djeli uka ze lapitali ngatsingo ufanya ne ze likoli, karitsina msomo. Djeli ukaya o msomo ngatsingo ufanya ne ze ndziya, karitsina ndziya. Djeli uka ze ndziya izo ngatsingo ufanya en général ne maesha yalo Komori, karitsina maesha. Ainsi de suite. Kapvatsi shiliyo, ça on le sait. Sha esufanya, basi Komori karitsina ulanga. Amumlapvioni kwezi wa Komori, zo kamtsuzidjuwa, na mdo mdo zidjuwa, na mhundre mna wakati, mdje harumwa emisiru mle mwaone. Emisiru iraze wapia. Emiripvulo ifanywa mbao. Na hunu karidjahana ma forestiers, wadi mwende fanya étude na analyse za upermettre la reboisement encore une fois yahe ila, ula msiru. Hauka o msiru ula wo muhimu harumwa équilibre yahe nature. Na hundra upepvo udjoka mtukufu mdjamalifu undjiye harumwa ze pvumo zahatru. Nde miri. Hahundra mvua, runde mba madji rinu. E sécheresse tsiriuwe. Basi ngamumlapvioni ukaya emisiru yatru yangamia. Kapvatsi mbazi dja zaziyo. Kapvatsi uheya tsotsi miri mzungu. Na maladjile. Kadjasoma marongo wendji wahao. Sha ngwandzao wale ndro, wanwe ndro, wapvae ndro, wakena mapesa wadorumiya. E apvo efasira apvo endri, ezadunga apvo ajali. Ajali za izo ajali za unyonya mali, ajali za hamba ndrabo no watsoenshi, itsongeze ntsi inu, o utswayi urenge nvu, hauka heni mndru ngandzo yaenshi, no katsuhandza, e ankili, eka hanikwa mbapvi pvo, yahefanye hazi, hau ze nvu zahahe, eka hanikwa mbapvi pvo, yazifanye hazi, sha ngwandzo utswayi, no hamba ndrabo, na umanigance, ndo zimwendese, na hamba ke mwanamshe wangu nge Farantsa, mdjomba wangu nge Farantsa. Itsongeze ukati tsi la wozamba ngasina maha mendji, o assistana, wangamize ntsi inu, à quoi les gens sont assistés en permanence. Basi ngono kaye révolution ifanyihao révolution mpado na husamiri. Kodjona ndru wadjuhe minuit, hau 1 heure, 2 heures du matin, wende wadwandziha ze mpado, Azali nalawe, Azali emwi, ndjamba emwi mashelea. Ezadunga pvala ngwadjo hudunga apvo wadopvuwe miri ila misandrago na ila miembe na ila mifenesi. Ne mirunda ngwadjo hiusa, ripvala ngwandzo wabaye pare. Ila nde révolution hao. Au lieu, au cas d'avoir les couilles, wasubuti wambe ukaya pvanu si karitsu da wandru, wala karitsu rema mndru ha dzina, ngaremao e maesha bayi, ne sirikali mbi, ne maesha pewu yalo pvo ntsi dju. Iyo haki ya kibinadamu. Na wo wefungwa, hauremwa matraki, yapvo ani yapvo fungwa kijihadi, apvo ngo ndo fadhila. Mi ngamwambo ezi tsohenda ne zenda pvo ntsi dju pvanu. Emana ntsofungwa hindri. Sha mi ntsina utsovu ajabu, pvwa mndru nide mndru, yo tsi ndiyo nliyo. Hauka tsi mwambia nuka ntsina udjo hamba ukaya, ngasina madhwamana warilazimu, ne madhwamana wafanyao nasi, ndri ndo wadeya. Mi tsudjo hamba uka enga djoka ufanyadje, no ribadili mwendo, no rike wanadamu wa kweli, rike wanantsi wa kweli, ili wadjodjo ubadili, wafanye nasi. Hauka Mnyezi Mungu ngudjorereo wafanyao nasi. Yapvo ngapvo ngamwandzo ribadili, ridjodjo herewa wafanyao nasi. Walo waadilifu, walo wajamalifu, walo watukufu, wendza imani. Nge lazimu ritrende sisi le bas peuple ribadili pvatru. Hauka eka karidja badili, be shererwa mwema ulo maadilifu, ulo na hikma, ulo na imani, sha ngaridjo humrwa hitswa rireme kotsi. Hauka ri ye tarehi yo hakimu, no riono Ali Swalihi, haka handza djemba na maadilifu. Yalekeze ntsi. Erifanya, rimrwa hitswa, rireme konseri, ritsehe, rizini, ritsitsuze mbe, ze mfulwa mbe, ne ze mfule, ridjibiwa, hapvo yatsindza roho. Hapvo ola yadjo nda harifai, yaka handza yentsi, omoneni, yayendese, ha ukweli, Wakomori watsuelewa, ndasi, rishemeza nkodo, rono kabala nguri déranger, ngura merde, ritsanga no ya ulwa yafe, rame mndru ahutsindzo murwahe. Ngwafanya hera we hafa. Yapvo ngarudjo kahwerwa maadilifu dje, kwezi watukufu, na apvo ngasi wayi. Nge lazimu ribadili randzi ngererwa mwema. Hauka mfaume mwi, kanudjoka mfaume mwi, harumwa wanantsi walo wema. Kana ushinda. Kana uro hata mwe palasi yahe ngudjoka mhara. Kana ushinda. Eke peuple ngiyo na malezi ya ukweli, malezi ya uhandza yentsi ya kiwatwaniya. Ndasi kekiri raisi na maministri wake wayi. Kwana ushinda, beshe wandza. Kwana undrwa pvopvira. Shema narerwa o wayi, walo wayi, ndapvo rilo wayi, iyo nge lazimu mwelewe wa Komori. C'est là où le bât blesse. Epvo nge apvo, tsidjo handza wala ma révolutionnaires wo uhusa miyembe na mafuri ya paa, wahundre le kui, warantsi, parce que pour moi, umfuri ya paa ukodja urenda mba ndrongo, urentsi ba ngo tsingo uripva mna furi ya paa rili. Omyembe ukodja urenda mba ndrongo, urentsi ba ngo tsingo uripva mna yembe rili. Rantsi omsandrago ba ngo tsingo uritsina mba umvuli rikentsi ritsatsa. Sha ngo bwanda wema sihuba le kupukupu, hau tronçonneuse nde wapvuwe. Nde wapvuwe mri ula lo pareni, kongo tsuko djo tsina urwa bavuni, andru wapvire. Et la routine continue. Yo tsi nde révolution ritsahao. Révolution ya humenya ulanga, na umenya ze mpado, yo tsi révolution wo mswalata. Yeka kweli, mi tsi la wozamba. Non, amrengo kandzima. Mkomori ye kandze nde mbepvoni, ayi ngwandzo nde mbepvoni raye djafa. Na pvo ka ngwandzo nde mbepvoni kutswandza ufe, kuno paro nda mbepvoni ho paka mndru yafe radzike nde mbepvoni. Apvo handze mbepvo andrabo. Epvo ngapvo mkomori hamba we handza Sambi, par exemple, mtsonge mna kauwo, par exemple. Hau we handza Docteur Salami. Mkamwandza par des milliers et des milliers. Enga nyi ndahu. Enga nyi ndahu, nanga mwaka mndru nga mwandzao. Enga nyi nda. Kamtsuambiwa mwende mwade wandru, yo tsi ndo mliyo, riliyo, mtside mndru, na mtsodjuhe mndru wo mfanye tous les moyens possibles hata jugewa. Il faut ya jugewa. Kamtsuamba libérewa. Na wajugewa, na wahukumlwa, wakomori wadjuwe zo warenda, ha ukweli ha mahakama. Na mdjuhe mwone ukaya ngapvo wandru wadhulumishihao, mwawaniye, mwambe kakartsuwawaniya uka walibérewa. Na wahukumlwa ridjuwe zo warenda, idjo djoka mfano zaho waliyo no wadjao, wadjo udungwa kamndru kadorenda mbi. Eka webi rizidjuwa, eka warwa hitswa rizidjuwa. Sha wakomori, kamtsuandza mahakama. Na mnyi ngamtsingo pvya shemeza henu usiku. Na nyi ngamraria we sharia, ro pareni, rarumwa ezi unga, henu wakati zi mwaranje woni ngamshiraria we sharia. She mkomori yo heshele sharia, sha ndo wakati yadhulumiwa. Sho wakati adhulumu wo kadja paro heshele sharia. Mkomori yo heshele Mungu, sha ndo wakati yadhulumiwa. Sho wakati yadhulumu wo kadja paro heshele Mungu. Hauka ngandzo utrende wandzize mwananyaho, izo wadjo djandziza. Yo nde imani yo pvanu ili. C'est là où le bât blesse. Yo nde mana zona ukaya nyi handza dini ha ndrabo, nyi handza e politiki ha ndrabo, nyi handza e maesha ha ndrabo, nyi handza yentsi ha ndrabo. Hauka rizoweya ndrabo, ngarenshio harumwa ndrabo. Iyo nde constat ilo triste yahe mba sociologie ntiti, yahe mna analyse, ba nafu. Ngedjo ukiri que j'ai tort. Ndjaparo amba que ce que je dis, c'est la vérité. Ntsuambe zo namba, zo namba ze kweli. Non, non, non. Loin s'en faut. Ngedjo ukiri que zo nde ndrabo. Sha iyo analyse. Sha ngamwandzo analyse ya saya, ini contredise. Ça va. Là, on est dans le débat. Nyi wakati rilo harumwa ye débat, yo permettre pvoka ouverture d'esprit, wanadamu wahelewa. Sha débat, tsi ndo uka ngaridezanao. Wanu no pvoshana mahiyo, no dezana, no pula no wadzadze, no haula resa hula, yo tsi nde débat, yo c'est pas du débat. Sha pvanu, wandru ndo mana watsindza. Nge lazimu wandru wadjo kandza weleze wandru, welewe. No wandru wadjo kandza wabue wandru za akili, na wandru hena mbapvi pvao. Sha ntsuandza wandru wafu matso wadjinga, wandru amba ari ngwandzo waronese politiki hindrini. Hau ngwandzo waronese ka maesha hindrini. Hau ngwandzo waronese ka unono hindrini. Na apvo, ani, na mrendzi. Ndatsi djao. Tsina ukubali, mdru tsorongoa hata shiarabu, sha ari ngwandzo adje ansomese shiarabu. Ngudjo ka unsomesadje? Tsina ukubali mdru tsuona ulo mfumatso, ari yandzo anonese ndzeho, lazimu mdru apvire, nge mdru ase Moroni, ngamba ndzaho, natso utswayi. De contraire, mi ndo djo honese, lazimu nde kuminga mono kutsuona. Watukufu, ngasi harumwa le mélange tout et n'importe quoi, ngarienshio au quotidien, kapvatsi analyse lo bien sérieuse, mndru akentsi ha ukweli, ha roho ndjema, ha umakinifu, ha hikma, ha imani, raelezana, wandru welewa. Mtru harumwa mtaravasho wa wadja wadja na widji widji, mbwe mashisho ngamtsingo hengelelewa, Docteur Djibril, ula handja hula, kutsi ula handja hula, ula handja hula, ula handja hula, ula handja hula, ula handja hula. Mtru harumwa mbahuma wa batani wa msalata. Entsi ngefao, wana ngwafao, wandru ngwaviolewao. Le pays va mal. Sha ngodjo ne ma expert, ma expert en politique, et ma expert professeur docteur en politique et en journalisme, na heni pvanu wontsi pia, wadje wadomwelezane mwaidjo, no mtiyani harumwa ze manipulation, 1500, pvanyu mbwe mashisho mdo engelelea, no rema kotsi, na pvo wananyu ngwafao, ne maudu yaho wananyu wadjihu nentsi, mwashipala. Mimi ngamdjo rongoa, neleze, nionese ze ajali, ne ze analyse ya lazimu rifanye, ha ubula ne matso ha ukweli, ha uka le pays va mal. Yedjo renga Hasani kadjarenga Hussein. Maudu musibuzi tsambo kala talumuni lumu anfusakum. Tsambe mbapvi nashinda, tsifanye mbapvi nashinda. Sha mhono mdzima kureme kotsi. Epvo ngapvo kwezi watukufu, tsina uka mle, ntsino pas dire des conneries, ngamumbushironi kheri na amani, djumwa ndjema ya baraka, hanyu ntsi pvo pvanu mlio. Ze famille pia salam. De la part ya Karadjali dans l'océan Indien aux Comores, kheri na amani.